vuto la anthu a DPP thamo kwambiri kuyankhulitsa sasunga chisangalalo mu mtima kumakhala kuja kuti chilichonse munthu umamudziwa pomatha a minute anthu a DPP umakhati waziwa kale plan yawo yonse wayidziwa kale. Just imagine munthu azikayankhula izi kuona mayankhula mawo oti muona nyekhwe muona nyekhwe tikunyenyanyenyani zinthu ngati zimenezi zife ndife anyapapi zichezuti kuyankhulitsa kwambiri chifukwa chake aliyense wa DPP plan yake umayidziwiratu isanafike pamapeto chifukwa cha kuyankhulitsa. Ati linda madzi apite ndipo uzitinda adala. How do you win an election nthawi yochepa and you force people kuti akakulumbilitseni china chonse chisadati? Anthu akupeza mavuto osiyanasiyana muganiza ngati kuti ndi zimene zidachitika 2014 zimene Dr. Joyce Banda analibe anthu omuchita support chifukwa chona kuti mwabweresa mabodza nkumulanda boma. Chifukwa chake a DPP samakhalitsa mboma akalowa amati akalowa amatulukamo and akuti amadalira system. So system mutu imatha kuonongeka apa mulira mukadakhala ena mukanadekha kuti muone kuti kodi chidze mawa nchani, chifukwa anthu ayamba kuona sopano kuti kodi bodza lija alisogoza lija chilungamo chake ndi ichi. Ehetu kuthamangisa bodza anthu akhulupirire bodzalo kuti chilungamo chikamabwera anthu aziona ngati pali kubera. Ayi ndithu Electoral Commission sili m'manja mwa DPP. Electoral Commission ndiyo ima payokha. Zimene zingatuluke ku Electoral Commission ndi zimene zingapangise kuti inuyo a DPP muzambe kuyankhula mwathamo ngati mwawina after 80 days or within 8 days. Sikale koma kuti muyambe kuyankhula pano mwaonatu wa DPP uja nde watuluka nde waluma nde mukhaula mpaka kumauza anthu kunena kuti asatuluke anthu pa boda inu mukubwera basi kuti muzazuze anthu. Chabwino ngati kutakhala kuti kwachitika kaya kwachitika lirani ndi zimene mukuyankhulazi anthu angakupatseni voti aziwatu kuti inuyo chimene mukubwera ndi kuzaziteteza kuba kuja munaba kulapisa kuja mufuna muzaziteteze komanso mufuna muzazuza anthu ena. Inu mwakhala 5 years solid 5 years osazuzidwa palibe amene wakuzuzani. Anthu ngati akadakhala ena wandale ngati mene ili MCP ikanakhala yozuza definitely anthu amene ali ndi milandu mumakhoti akanayithamangitsa milandu imene ijayo ndikupezeka zija zonena kuti inuyo osakayimira olo ndi kuyimira komwe kumadera. Koma ayi ndithu anthu kumaona kuti lamulo liyende mmene liyendera koma inuyo mmafuna zija zonena kuti muzitenga nokha kumalanga anthu mukhaula tikudula maliseche chani inu zikuthandizani chani zimene ndani angakupangireni chisoni. So Amalawi sali pano kuthamangira kunena kuti ati Peter Mutharika akhale pa mpando. Amalawi akuthamangira kuti aone chilungamo chenicheni ndi chani, wawina weniweni ndi ndani, whether akhala chakwera as long as wawina molongosoka Amalawi achilandira. Kayakhala Peter Mutharika as long as wawina molongosoka achilandira. Koma zoti muzibwera pano ndimapanga ma press conference ndikumaopseza wandale aliyesa asatuluke pa boda. Inu mwabwera kuti muzayendese dziko osati kuti muzamange munthu. Amene amayendesa boma alipo, wandaletu amangopanga kampeni kumpangira munthu amene akufuna kuti akhale president wawoyo amakakhalapo kumayang'anira boma likuyenda. So ngati zinthu sizikuyenda ndekuti ndi mbomamo anthu amene ali mbomamo ndiwo zikalimbana ndi kuti andale a immigration musalole kutuluka munthu pa boda.
pake iboma lili ndi banja mwa ife si treason signature imene kulanda boma munthu zikanena kuti boma ndi limene lili panoli boma ndi limene lili panoli matama amenewo ndani angatenge boma kukupatsani eh? matama ngati amenewo ndani angatenge boma kumakupatsani amalawi matama amene akupanga anthu awo asazasintha zija kumati aita sintha akangolowa pamene pa ndizijazibwera muona nyekwe mawu aja manena mwakhaula eti manji mwakhaula eti zokhazi ndi mawu amene amagwiritsa ntchito anthu a DPP sakonzeka lerolo akumana akupwetekana okhaokha kumalandana mipando ya UMP akuti cholinga chonena kuti munthu asakakhale mtsogoleri mu parliament akakhale iwo uyuyu tenti mulande mpando wa UMP pamene akusiya anthu abwino amene anthu akhoza kuwalandira pa ground ndi umakasiya zinkhanira kuti zizitsogola inu maspeech enawa ndiozipweteka nokha nkhani sinathe malizasi sanatuluke koma zoyankhula mpwe zooneka kuti chikhalidwe simudasinthe anthu a DPP anthu oyipa mukati muone inuyo kuti olo mupite Central Region simukapeza ma MP ochuluka ndi mukanyadire kuti ayi koma kumwera konse ma MP tatenga chanchani. What about Central Region? What about Northern Region? Ndi angati amene mwatenga so game yetu ikukhala pa scale yoti ikufanana bwinobwino andi amene mukunena kuti sanawinewo ndi amene somwina akumenya kwambiri if you talk of MPs andi akulowa chiso chigawo chakumwera komweko ndi kumatengako so mavoti kumwanza kumatengako ma MP kumangochi kumatengako ma MP ndelero mukangozitenga kuti owina ndife basi mukhumudwa inu mukhumudwa takhalani chete tadekani mwana wamkazi akalowa koberekera palibe kholo amene amasangalala amamanga pamimba olokudya samadya amadikira kuti mpaka amve kuti katimo mwabwera chamoyo wabadwa mwana wamuna kapena wamkazi ndi pamene amasangalala koma inu mukusangalala electoral commission sanalengeze zoyankhula mbwe mpaka kumatenga magalimoto tiye tizikasangalala tiye tipite tikalumbirise pita mutalika mukudya fulumira tapumani kaye tadekani mudakakhala ndithu ku opposition mudakalipo ku opposition taziyang'anani panopo kuti kodi amene akhale leader of opposition ni ndani takhalani kaye muzikhala pansi ndi kukambirana kuti amene akhale leader of opposition ndi ndani ndale tuzichitika 2030 mwina ndimene tikhoza mazakambirana bwinobwino koma panopa kumeneko tikunali kulankhula kwa Abile Malata kuwauza anzathu achikonda chipani cha Democratic Progressive Party DPP kuti chonde musafulumire kusangalala musafulumire kuwerenga mazira asada aswe tiye tidikire zotsatira zakumeki kuti kodi zinthuzi zitha bwanji ngati apita munthalika awine mwachilungamo amalawi achilandira ngati achakwera awine mwachilungamo akuti amalawinso azilandira koma inu musafulumire kumachititsa ma press conference kumatuta wanthu kuti tikasangalale tikalumbitsa apita munthalika chifukwa kuti zinthuzo sizidati tiye tidikire kuti mavoti tiwerenge bwinobwino tikamaliza owinayo adziwika mwachilungamo kulankhula kweneko kwa Abile Malata pano pa Nyasa Voice Box ndipo musanachoke timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.